de doble filo. Que te casaste así y me quedé tan tranquilo. Otro cualquiera en mi caso se hubiera puesto a llorar y yo, cruzándome de brazos, dije que me daba igual. Que pegarme un tiro, ni liarme a maldiciones, ni apedrear con suspiros las rejas de tu balcones. ¿Que te has casado? Buena suerte. Vive 100 años contenta y a la hora de la muerte Dios no te lo tenga en cuenta. Que si al pie de los altares mi nombre te se olvidó, por la gloria de mi madre, que no te guardo rencor. Porque sin ser tu marido, ni tu novio, ni tu amante, soy el que más te ha querido. Con eso tengo bastante. ¿Qué tiene el niño, Malena? Anda como trastornado. Le encuentro carita de pena y el colorcillo quebrado. Y ya no juega a la trompa, ni tira piedras al río, ni se destroza la ropa, subiéndose a coger libros. ¿No te parece a tu extraño? ¿No una cosa muy rara que un chaval con 12 años tenga tan triste la cara? Mira que soy perro viejo y tú estás demasiado tranquila. ¿Quieres que te dé un consejo? Vigila, mujer, vigila. Y fueron 2 centinelas los ojitos de mi madre. Cuando sale de la escuela se va por los arrabales. ¿Y qué busca ahí? Una niña. No le riñas, José Miguel, que está empezando a querer. Mi padre encendió un pitillo y se enteró bien de tu nombre. A ti te compré un dolarcillo y a mí un pantalón de hombre. Y tú, fina y orgullosa, me ofreciste en recompensa 2 cintas color de rosa que engalanaban tus trenzas. Voy a misa con mis primos. Bueno, te veré en la ermita. Y qué serio nos pusimos al tomar el agua bendita. Y tras el campanario cuando rompimos a hablar, dice mi tía Sagrario que la cigüeña es sagrada, y el colorín de los campos, y el verde del olivar, y aquella raya lejana que llaman horizonte, todo es sagrado, cielo y tierra, porque así lo quiso Dios. ¿Qué te gusta más? Tu pelo, qué bonito te salió, y tus manos redonditas, y esos pies fingiendo el paso de las palomas benditas. Con la pureza de un copo te comparé, y te revestí de piropos de la cabeza a los pies, y a la vuelta te eché un ramo de vitimini precioso, y luego nos retratamos en la orillita del pozo. Yo te pregunté, ¿qué piensas? Y tú dijiste, en darte un beso. Y a mí me entró una vergüenza que me caló hasta los huesos. De noche, envueltos de luna, nos vimos en la ventana. Mi hermanita está durmiendo, le estoy cantando la nana. Y mientras tú cantabas, yo inocente me pensé que la luna nos casaba como a marido y mujer. Mentiras, pamplinas, figuraciones que se inventan los chavales. Luego la vida se impone y tanto tienes, tanto vales. Por eso, y al enterarme que eres un mercasá, no le dije que te iba a matar, sino que me daba igual. Y como es rico tu dueño, te vendo esta profecía. Tú entre sueños soñarás que me querías y maldecirás la tarde en que mi boca te besó y te llamarás cobarde, como te lo llamo yo. Tú dirás, no es cierto nada, yo sé que lo estoy soñando, pero allá en la madrugada te despertarás llorando por el que no es tu marido, ni tu novio, ni tu amante, sino el que más te ha querido. Con eso tenéis bastante.